Dobry wszystkim, co nas oglądają. Po znowocie chyba tego Carlusa Roland Skubała wreszcie otwarł swoje muzeum w Okerymarzu. Pora zdjęć po tym filmiku wam też pokażę, co sam klipsnął. A Roland, powiedz, no, skąd u Ciebie się wzięło to, żeby takie coś zrobić, takie miejsca, jakie są? No zawsze zaczyna się od tego samego, to jest pasja, tak? Zaczęło się od szuflady, że tak powiem, kiedyś się szufladę otworzyło i znalazły się te rodzinne pamiątki. Następnie poprzez zainteresowania, czy to historią mojego miasta, czy regionu, czy historią naszego Śląska, poprzez militaria od tych czasów współczesnych do okresu I czy II wojny światowej, tych rzeczy się troszeczkę nazbierało. Czy to właśnie pamiątek rodzinnych, czy ktoś coś przekazał, czy gdzieś coś się zdobyło, no i trzeba było to jakoś pokazywać. No, do tej pory starałem się to pokazywać, opowiadać o tym na wystawach, czy to u nas w Pyskowicach, czy innych muzeach, no ale trochę się tego więcej zgromadziło. Nie wszystko, jak się okazuje, można też pokazywać. Czasami no, niektórych rzeczy były jakieś ale, więc tak sobie pomyślałem, no, takie marzenie, jak myślę, że niejednego kolekcjonera, aby stworzyć swoje własne takie muzeum mini. No i okazja się nadarzyła. W naszym dużym domu zwolniło się jedno mieszkanie, no i mama zaproponowała, że może mi to przekazać pod tak zwane muzeum. No i po roku pracy, układania, wspierania przez wiele osób powstało to, co od dzisiaj można tutaj u nas w Pyskowicach przy ulicy Powstańców Śląskich 14 zwiedzać. No powiedz jeszcze data, żeby wiedzieli, kiedyś to otwarł. Dzisiaj jest 27? Tak, dzisiaj jest 27 października 2019 roku. Można przyjechać do Pyskowic przy ulicy Powstańców Śląskich 14, ewentualnie zadzwonić, umówić się na telefon. Będzie można zobaczyć historię Pyskowic, nie tylko i całego Śląska do roku 45, ale nie tylko, bo można również sentymentalnie przenieść się w czasy PRL-u, czy zobaczyć, poznać sprzęt umundurowania Ludowego Wojska Polskiego oraz zapoznać się z historią III Rzeszy, jednostek, które jej służyły, oraz takiej historii życia codziennego podczas tych czasów. No ja, bo widzę tutaj medale i polskie, i medale jakieś tam akcenty ruskie, i niemieckie, i Wehrmacht, i Wojsko Polskie, i Anders. Także tu jest wszystko. No a tak Richti to jest wszystko tak jak na Śląsku, bo na Śląsku też było wszystko. Dokładnie, jest to właśnie związane, no wszystkie rzeczy prawie są związane z historią tutaj Śląska. Nie tylko z mojej miejscowości Pyskowice, ale też z wielu innych miejscowości. Można powiedzieć, że 90%, które znajduje się tutaj w tym moim muzeum, to właśnie jest bezpośrednio związane z tym regionem. Wiesz co, pozwól, że Ci podziękuję w imieniu wszystkich Ślązoków. Dziękuję bardzo. Gadałem, że Ślązoków nie ma, są Ślązoki, Są, patrzcie, tu tak. stoi jeden, tu stoi drugi, a tam takie bajtle też lotały, także Ślązoki nie wymrą, nie martwcie się, a ja w takich wariotów jak on to wspomogajcie, kiedy macie